Not bhfuil muid ag seasan is seo chuid a ghilteach difigúil na hÉireann ach ar nói ní mar an Ghaeilge an mar is chuid a chathair na Gaillimh is é. Tá thart ar 8 milliún duine ina gcónaí ghilteacht ifigúil i gcathair na Gaillimh. Sin níos mó ná mar atá na gcónaí i ghilteacht Chonamara Heas mar shampla. Agus níos mó, tá mi ceap cúpla míle níos mó na ceantarcha ghilteachta ar fad atá i gcúig go mún idir an trí chunta, Portláirge, Corca agus Kerry. So ar bhealach tá rud imi cinál seafóideach agus áféiseach a bheith ligintar in héin gúil 107,000 duine ina gcónaí san ghilteacht. nó ná ríre má leormid faoin ceantartanga, ceantar nó bhfuil an Ghaeilge outside ar bhealach a bé suntasach, tá mí de chainte tócha ar thart ar ledan bhéid sin nó thart ar 4,000 duine. Legach síos na tóranach don go is mó ag bheith hocht mar thora ar Chomisiún na Gaeltachta a bholaíad agus bin 585 tauráin counter, siad na tauránna counter ceantas na héanaid híreolaíocha atá againn agus úsáiltarí a gcúrsaí vótála agus a gcúrsaí tácháin. In 1956 nuair a bhí Ráin na Gaeltachta le bunú a duineach an tabhraithenú mór agus leidaíocha sin an nuas go dtí nócha mar atá againn sa lá tá bheann. Tá nócha tauráin omlána againn sa Gaeltacht agus cuid do 66 tauráin eile. Tá an Gaeltacht mar sin a bheag nó bhór ó hin ó 1956 i le, seachas gur duineach cúpla min lasú, cuireach Gaeltacht ina mí isteach, cuireach pí sa breise le Gaeltacht na mí, agus duineach cúpla lasú beag i Portláirge agus an Gaeltacht Chorcaí agus an Gaeltacht Chorcaíine. Nuair a leagach síos na teornach an chéad lá bunathe ar an na cétadáin seo do Ghaoine a thug túris gur a féin in sa déanaidirh néidir go héan déag. Agus nuair a bhí an 8 féin géadíomh a muíomh go raibh labhairt na Gaeilge có. Níor chealaigh sé, agus de ghlach lucht an comisiún leis ná chealaigh sé go raibh an teanga a labhairt go caitianta ins na pobal sin. Dúradar go neamh-alamh, má tá 8 féin géad a dearg go bhfuil knowledge that they possess an ordinary conversation of knowledge of Irish. Sin a dúradar. Okay? Dúirt siad, go fiú is má tá ceannas ag an méarla mar hanga léthúil sa chomhlúdar sin na cúnsí atá ann fel láthir. Nuair a tugadúisteach an tainim Gaeltacht, dúirt siad go mbeadh 8 an phobal in an Gaeilge labhairt. Ní rúirt siad a riamh go gaiidís bheith á labhairt, d'igan tú. Agus an rud céanna faoi mreach Gaeltacht, go mbeadh fiche hibicad bhí an in an Gaeilge a labhairt. Well, sumí duine díarans mar atá sain nuair tá Gaeilge sa bhaisian faoi láir i díarans go bhfuil sna déanairimh, nílas bín na milliúna an rá go bhfuil Gaeilge acu. Ní hééis sin ará gúil siad á labhairt, agus sílim se gur bin marach a bhí mar déach éan an rá gúil siad na Gaeilge labhairt amach beag an acu, ach bhfuil siad á labhairt. Achill, which has a population of just over 3,000, was once an entirely Irish-speaking island. But since 1956 it has been divided by an imaginary line into Irish and English-speaking areas. Jim, it was crazy that up that end of the island, where the past 30 years they've been availing of grant aid from 2 or 3 government bodies. Down here, we were getting nothing. Tá policy Gaeilge an Stát bunaí go puinte mar a dúrmuid bréag ar tuairmuid míchruineasar, mar eabhna na teoirneach é Gaeltachta. Tá an imínteacht sin beidir a tháinig an chéad láidíomh le bra sa gcóras ar fad. Mar eall tá choilh foilitiúr ag géara a bheith dílis go prinsipal na Gaeltachta gan mór an dhéana go practicúil. Mar eall go méidir go gcuirte as go dhuine cinnte náta cinnt nó go gcuirte costas ar dhuine cinnt a náta cinnt.
níl samhúla an dul as sin. Tá me cheap go bin an córas a chrámid chun héin. Agus beidir go bíon níimrí tá inisán go bhfuil goite ina haí an neirad. Agus nach néimid an anna aró. Tan ag bhí an go rám próséis an, agus grámid imi fin mlíon chábhid sa dé chuidig an bhealach. Ach stopú an sinné agus táid inis sa mlíon fithe sé sin chuig blian na déag, agus ní léonrad súntasach dianta fin gceistáidir teo éib na teangaíochta ó chuin. Is gáid airú, agus bin ceangan na fánaí go réitíomh an staidir teangaíochta an Ghaeltacht le fáileach céinstad teangan atá goil ceantar. Tá ceire acma an A, B agus C a bhí sa staidir teangaíochta agus D sa sin na ceantar nach bhfuil éon difriocht idir riad agus na ceantar taobh mógan Ghaeltacht. Na ceantar nach féidir éon difriocht eicáil idir an méadaoine Lawrence Gaige go léithúil agus ó chadélagan tír cinnte tá cás le ní do bhaint amach. Well, duine sin ach tú rud níos fearrthó ná corpínos ar na dúilteoirí Gaige sin as an obair rinne sin. Tá daoine rá éis bhfuil cén difriocht dhéanach sé na teorna cheathrú, bhfuil sé dhéanach sé difriocht sa bhéid seo. Is nuair a fáil sítar statisticí faoin Ghaeltacht. Go mbeadh sé níos cuire don cinál don íorna ná na statisticí ailsítar faoi láthair. Mar tá na statisticí ailsítar faoi láthair, tá siad cortha as rocht ilug ag an nuair sin ceantracha, cosúla sin ceantar bhfuil mé seasanis a bheits an Ghaeltacht, nuair nach chuil éon Gaeilge an ar fiú tráchtar. Cuireann sé sin droch cuma ar stad na Ghaeltachta. Tána rud. Tá táchan údarás na Ghaeltachta le rachtáil inis. Tá rachtáil faoi láthair iad. Bheadh níos mó bhótaí i gcathair na Gaillimhe, ná mar a bheadh in Ghaeltacht Conamara agus áireann na chéile. Níl sé sin ceart. Ní léon bhaint leis an íorninseachta ag údarás na Ghaeltachta le chathair na Gaillimhe. Ní rá riamh. Chumala sin tá cuasaí airgid seán. Ní lech méad áthe teornta airgid ar fáil le chatha ar an Ghaeltacht leis an tanga a chuomhnú agus an neartús an Ghaeltacht. Ní dóilm gnéanaach sé difriocht teorann na Gaeltachta a gcatharú inis, mar tá an próses pleanála teanga a going bunathe ar theorann oifigiúil na Gaeltachta atá bunathe ar 1956 don go is mó. Tuige míid ná fuil fíring a hangóíoch a buint le chudmhadas na ceantracha son, ach sin an leibhéal inis ag go bhfuil an phleanáil teanga ar bun sa Gaeltacht, tá an próses pleanála teanga anna luchtach, ní chatar dóthain inistíochta leis, ní thugtar dóthain tacaíochta, das na hifigigh phleanála teanga, ní bhíon dóthain údaráiseá chun do le bhaim ag leibhéal an phobail ar na Institutí Cuí agus mar sin dá, ach sin an paca cártaí a tugach dúing agus caihamid a bheith beo lei sin, agus caihamid seansa thuirta son, agus cé go bhfuil luchtainna ar an bróis, seo an chéad uair go bhfuil iireachtaí ar bun ag leibhéal cóirdathe ag leibhéal áitiúil sa Gaeltacht dul a bhaim ar úmpar teanga an phobail. Is léir cinál nach bhfuil mór an tionachar imrí ag an pleanáil teanga ar stad na Gaeilge na ceantracha lága seo leis an íorninseacht. Tá chuideach thar bheith lágar fad, rud éach gosúla trí fáin géad den na fáistí Aberscoile faoi 8 déag díos a dhearns go bhfuil Gaeilge ásáid a chub go léithúil tíomh mud an choras a dachas. Tá bailte gúnta ildára ina bhfuil níos mó ná trí fáin géad den na fáistí Bunscoile ag úsáid na Gaeilge go léithúil tíomh mud an choras a dachas. Ní mar an ar ceart éon phleanáil teanga bheith buns na ceantracha sin. Má tá daoine ag ggéire go mbeadh an Gaeilge an neartús na ceantracha sin, cinnte go ceart. Ach níor ceart ligeann do an ggéin gur phleanáil teanga Gaeltachta tar bun. Ceapan go raon críte ar bahabhachtaí ar bhealach ná, céad na ceantracha ina bhfuil an scoilíocht bunscoile ar fáil sa bheán na Gaeilge, ina bhfuil aitheantas Gaeltachta ag an munscoil áitiúil. Bheadh sé sin mar bun crítéir. Mar an áíre sin difriocht idir ceantar Gaeltachta agus ceantar eile, ná sa ceantar Gaeltachta tá an Gaeilge á cheachata ó dlún go dlún, méálaigh bhfuil siad á úsáid mar hanga baile.
Cinnte gúil argantí anláid an gur ceart teornach ina bhéalteachta haint as an nua. Ní athú iad le 7 bliain, bhí go leor cantar a chuú san áirih sa bhéalta a 9 na ceartta bheith an nuairsin, agus is cinnte na ceartta iad a bheith hananis. Ná gúinte 9 na teornachaí athú agus tá se choláidir céarna, gur beidir gur módóchar na maithasí anna sin. Mar hapla bete andeachar caiiscí an gur ceart go mó brin gailteachta, údras gailteachta, radio gailteachta, telefís bh freistar an ghailtead, na réimsí se ar fad an fós, as gan nach pobl an teoranta daoine antu. Is cinnte ón taithí go héidir an chóras peibí sa tíir seo, dá neartha réimse mór gan gailteachta amach, dá leid a fel líon míní a bhí túrábhí sa gailteacht, is cinnte go nearthaí go thomlan an takead airgide chur hir fáil. Ní le áras an frisin sin mar éibíonn an chóras stáit, agus ní gágur chun sahar na gailteachta bhaite sin. Mar sin aonig réidir gur cinál silver bulleté le teornachaí athú, sílim gúil dul na mú athú agus dul na mú an mhór. Ceapan go mo ceart in áíre brenn ríist go fórcúiseachar na ceantracha atá ahananta go hifagúil, agus rathóirta na ceantracha sin, agus taíocht a thórcóib an gcuige chulcan cíánta. Níl teháádó bhí gcuige in úsáid in nach réon na gaiileh mar ham lecéad bliana hin ba ghailteach láidere. Ach níor ceart ahananta a thuirt go mar ceantar ghailteachta nó bhfuil an gcuige ósáid mar gná hanga phobal, mar bhfuil sé ósáid mar gná hanga phobal an. Ní ha go mí heach dearmadí anamhar na háteachta sin. Ach ná bíoh muid ag ligantóiring héin gur ceantracha gailteachta, ceantracha nach chuil gcuige bithiontam, nach chuil difriochta bithe iad riad agus áitecha bitheile in éireann. Má tá ceantar nach chuileach 10 nó 15 fangéad a láirta gaige go léúil. Is fiúí do chuine sa gáilteach, mar tá rudaigh na tarlahain sin nach chuil le tarla sa go délagan tír. An inisteocht a dionastú, brathir sé go thomlan cé go mór agus cé go halbíanach agus atá do bhíanta i dtíobh na gaige. Níor bhaile pobl ar be atá áirithe nó go bhfuil aitheanta sa gifhfuil láthir mar gailteacht, go maind faoi an taithanta san. Go fiúas go dtígann siad nach chuil an teanga ach an seo san siúd. Ba ón an taithanta sa chailúint agus Mark Tepp a scrúdú na staire abramis. Sé sin ra gur Mark Teppiad, gur raibh de co agus gur fréigid a bhí. Ní chiallaíonn sé rud éigean seasamhach ó áit go háit. Agus dá réir sin níl na teornacha sásúil, ach is rud mór a bheitán tas nua as an nua, agus is rud anmór a bheitán aitheantas a bhaint ben cheantas na cheantar mar a deirimse tá sé neadathe náit éigean gur rud é seo chóir a bheith bródú las agus go bhfuil smut éigean den náide a bhaint leis rud a bheith baint.